Paid â fod o'n yma. Nathyn nhw ddeud bod y Z yn mynd i newid y byd. Oedden nhw'n iawn. Mond cyffyrddiad ma'n i gymryd i'ch troi chi. Un ohonyn nhw. Paid. Wyt ti'n trio deitha fi bod Lucy'n gallu gwella Zeds? Lucy, ydy'r antidote. Fi mor sori. Mae'n 2 mlynedd ers i fi sylweddoli bod fi'n wahanol. Mae pawb yn gwybod na rhywun o'r enw Zero nath achub y byd, ond neb yn gwybod na fi di Zero. Mae'r holl beth Zero yma mor far-fetched. Diolch iddi hi ti ddim yn Zed rhagor. Fi'n siwhw. Dyna. Chi'n gweld unrhyw beth?